Kalau pintar-pintar tau, ngapa juara lagi dikit? Au. Nak dio juara ni kelo, hadiah? Ya, aku nak mobil. Ha, ini mas tu, nak mobil dia masih kecil. Kalau dia lah gadis besar. Kalau dia motor Scoopy. Au, motor lah. Ah, motor Scoopy. Dia. Ini nak dengan gadis dulu, bagak kalau nah. Tapi boleh jadi ngas kan dengan gilo-gilo dengan aku dulu. Ngapo dengan tuo tebal ini ni, tebal temel ni. Ya dengan nyenangkan aku sekarang pecak tebal ini, aku lah. Serombongan nitip arisan kemari luk mano? Sekawan ni kosong kalau luk ini ni. Ya, entah ni, dot ingat aku duit dah terpakai belum. Ya, Mak, bilo kaban nagih arisan tu aku nak nganti warna pirang apo dah. Au, kau dah, yuk, kita nagih arisan ini, nak. Arisan tahunan Agustus tadi. Au. Agustus atau September? Agustus. Ya, ini lama lagi berarti. Jadi luk mano serombongan Lilo, Anis, serombongan senam kait galo ni? Ya, tagih. Ya, dengan pulo jemo jiku nitip itu arisan tu conteng. Ngapo kau keteginga? Tekait galo ini siku rombongan teruna lagi muda. Kau orang kembau nian ni. Aku makai dah duit ini lo. Makai duit dia. Arisan ini lo. Untuk apa dengan? Modal. Modal, modal, modal ketinoan. Edo. Dengan macam-macam dengan aku. Deh, nombok terus satu bulan ini. Mano gewal galo semoga narik mudah aku serombongan itu. Dia harus garing ngelengkong ni. Segini dah biak sekaban ni. Mano, ora kenyal. Dia dah habisi gulai ni. Mulu pemaju galau kadang kan. Balik nah, mana dah biak aku masuk yo sepereng. Oh. Sekaban bujang, suka makan biak ada. Ada dah, Mak. Nah, duitnya, duit apa pula? Duit, duit, duit. Yang, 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 yang. Siang ada. Nah. Nah, jadi apa? 5.000. Oh, 5.000. Ni lo, nyimeng, nyimeng ni. Awas, tu dengar aku ngodot, ngodot bae. Au, Mak. Dembra, Mak. Au. Orang ikan tu dah. Ambil sedap, weh. Mak, pesen aja, Mak. Minta bapang kapan situ? Bapang tidur. Bangunkan, apa dia pulo? Berani aku bangun dia tidur, Mak. Apa dia pulo ini berani bapang? Bapang dikit dia, bapang tiris tereng. Kapan dia bangun, Mak? Nduk, ai, berarti apa persen sekaban ni? Aku beli ya, hujan. Apa, apa? Sok, oh, baju, ih. Wow. Ini bangun, bangun. Kau dia pula takut bangun ke bapang, masku. Nah, kainku, mata tidur semarli ni sertian. Mata hitung git lum bangun. Hoi, Marli, bangun, as, dengan ni. Marli! Nah, bio begabal-begabal ni. Salah gabal, terus dengan ni, bangun, ah. Dia ini wani, asok kancur dunia ini, ni. Cuma nak tidur. Kainku mata tidur. Sedih busuk kalau kainku, lukuan mau pahit. Saput basah. Mekak ni nak tidur. Kau dah kemek ini, saput dia. Mek dengan, senu. Bangun, ah, anak bujang, bujang dengan anak sen, sini. Deh, deh. Sini, Mak. Sini. Dasar bukan tik perhentian sekarang ni, duit terus. Oh, itu aku, oh, menana. Ya, duit ni anu mano? Habis duit aku. Nah, Pak, tak duit dah, Pak. Nak ngerayau. Pecah palak ku ani melulu ini. Pecah, pecah, pecah. Apa itu sadak pecah? Ijo ni, puk dengan, nuk deh, kadang aku lolok mano. Dengan nganggap dia ni anak penedo, maksud aku ani. Oi, aku anggap anakku, ternyata kesik dulu aku sengurus ini, bukan anakku melahirkan, Cak. Aku nyeracun lanang ini, Cak, mana dia ini. Dia melah kalau aku nunjuk situ ada, Mak. Ngerayau lah. Ngerayau lah. Kau macet, sawah lu ngetam. Pedih terus dengan ni, anak-anak diri. Batak dengan mesti. Ya Allah, keluar batak anakku, itulah. Berupo, maksud aku ijo ni banyak aku galo. Deh. Tidur lagi aku, eh. Bangun, nah. Kebusak apa dia, jangan buyut segala usaha aku. Kesertian, ngesal aku ngambil anak ini, eh. Oh, ya, oh, oh. Busak aku. Lolokan kayak itu mano ni. Mati tegak, ciwan ni. Nah. Ah, kalau masuk sini dia, kalau masuk gudang. Je, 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 wan. Ni harus usapkan. Oh, ini berubah apa tidak nang ini berarti jemonyo ni? Dia, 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 wan ni. Busak kebak, dia paling busak mati, eh. Ayek katik. Kemegang ni yang dulu sekaban ni, sungai ni, anu ngambil kaban ni. Je, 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 ngesepet dengan ayek katik. Apa sekaban dulu, lain yang Muhammad, anak kaban sudah balap, bersih, kalau mekang, masa tu, kalau bukan ada dengan si Muhammad ni. Cincin itu berlubang dengan dulu. Anak siapa, Om? Bukan anak Bono. Dengan Buyo, kau cak itu lubang dengan dulu kalu. Ni mungkin dayu beda tegal dengan. Kumis saru sama, aku kumis saru. Kumis, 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 kumis. Kumis berbuntut, eh. Tunggu aku mani dengan, cak. Aku nayau. Mabuk aku dari dengan ni. Seri asi tu, cepet, Bono, ngakit, nyesal, oh, ngakit, ngan. Sibuk ni usap, kati-kati. Dia belum nanak dia. Bak, ini ni kebilo? Ini ni foto babak waktu tunangan ngan umak kaban. Oh. Nah, ini pas tunangan. Ndung kaban ni dulu bintang, oh, sedi dusun ni. Laki nian dio besak tebal, gumak geribol itu. Walau kaban ni lah. Au, gumak, oh, lurus, salat. Ini siapa, Bak? Nah, ini ya. Nak nginak bupati kito gi budo. Yang Cik Muhammad, ini ni, ndung kaban nginangnyo. Au. Dia dulu nginangin John Cik Muhammad ni. Jadi bupati dia. Mak ini jadi bupati kito Empat Lawang ni. Dio, sebagai kamu seduo gala wajur. Ai, nginak foto, foto kamu nginangi bupati dulu. Apa terbagi? Anyo lain nian dengan di budak. Ini Kak John dulu ni. Au. Nah, di budak alap segala, begumak lurus. Oi, sidi, tai suku ni banak lah duo. Tertiama kacing bela bujang, kenuo nen dio, kan ati anjing, suku ni nuo-nuo gawe dengan. Ya, payu perawatan, jemo ke salon, apo dio. Kurang aku ke salon tiap hari, ke salon Budi. Nah, idar gumak singonyo dirorot kurang. Ya, nyunggu yo bela gobak segumak dengan. Oi, model lo, seni ni, model dusun Sawah Panjang ni, katik gumak lo aku. Men nak lurus smoothing lo selamo ini banyak. Cik Ndut, kerja saingan diri. Gimbal lah, weh, ni tu. Ya, mendingan juga aku gimbal inian. Dia keguna duit banyak, jadi galo. Aku ni lagi arisan kudai. Aku nak ikut, nak. Ngikut. Lah keroyokan. Nah, rombongan Anis, Yatet, Juwita. Ya, tagi ya. Kemudian kau yang rombongan ini kaos tu lah. Benar, itu nomor 1 dia. Bakbil, bakbil ke rumah. Terima kasih, arisan kudai kan ni? Au. Caca nak ikut? Ikut. Kau keroyokan. Bambi. Lah dulu kan nak dengan ni. Lah udem, cuma tak menggulai tadi kalau bisa anak bujang kawan tadi. Ngulai bae kau, ikan banyak di kulkas, goreng dewek. Ikut ni, nak? Ini marah pulo, nak ngulai pulo. Lah mana sih cerita senam kita, wu? Wah, baju ni nyak mana, tapi nang duit. Ya, bukan uji kita nak ini, tempat ini, empat baju olahraga sama sana lagi, hawa, hawa. Nah, ada Cik Ani. Nasi tadi. Cik Ani, lok mano sebaju olahraga kita ceritanya? Jadi, aku nak mesan. Warna dia lah, Cik, kita. Warna dia, dai. Mana aku warna abang, warna abang. Mentereng dia. Ya, aku nak warna ijang be. Warna ijang be. Warna biru be, biru langit be. Lemak kita senam. Be, biru langit galo. Ya, biru langit bae. Lemak itu. Ini mana bae, harus kita ngerohai. Oh, cuma aku ada utang pulang ngeroha lo mari arisan. Ini aku ni arisan lah 3 bulan enggak. Ya, mana seni ini. Dan kita tak cukup video kalau dah. Kita budi kawan baju buku. Ai, kawan kau ini puji anak. Aku muji anak. Muji anak. Ini kalau mau video kau datang. Dia, saya kamu setuju. Ah, Cik Roha cantik, Uci. Tu nak pulo katik di rumah. Oh, rebel. Ya, ngapa nak masuk rumah kami, Cik? Ini bukan ajar aku, sebenarnya lagi arisan. Ai, itu anak bicik ni, bisa pukal gemoler ni, ya. Ni pacak ni, ni kamu memuji aku. Oh, sendiri di itu kemari, di Bengkulu kemari, pai meli. Oh, di Bengkulu, cuma kaya ni. Demi lah, aku kena cerita lain. Ni nak pernah catat ni berapa ikut, aku berapa bulan namanya. Enggak galau ni, kebok aku. Nah, aku mah arisan 2 bulan, nunggak. Nyo baju ni tukup idai, Cik Roha, baju kaos olahraga senam ni. Kami baju, nunggu baju nyampe pulo. Baju sampai kami maye. Jadi nombok lagi, Ista? Nombok. Nambah duit sini. Oi, kau kan tubuh bemas besak, begelang besak. Ya gunonyo nak nombok ikan. Aku pas sebulan nombok ke. Deh, pening aku antak rombongan ni. Dia pernah senam-senam, jemo mun banyak katik duit. Memang, aku tahu di senam ke baju. Balik, balik, balik gawe. Kemana, Cik? Kelapa lah, Cik, cerita dah, Cik Roha. Bulan depan kau bayar langsung tu. Oi, ukuran baju tadi lebih tulis, Cik Roha, setuju. Baju tadi ni lah tulis. Ada kelapa lah. Kau aku WA kan be. Nah lah. Kita budikan. Kamu mana sini kamu pacak-pacak, Kak, kamu kita budikan pokoknya. Pokoknya kita main baju yang nyata, sudah galak mujuk, oh, sudah buyo, sudah buyo daging. Dah serma so banyak, sudah buyo tegal. Kita kalau baju labu berus, pai bayar. Balik, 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 aku dah. Ah, nongkol aku ngupat bae ni. Kagak mano, roh cantik tegalau di gini. Ai, ngi rombong ke peyatet. Ngapa, ayo? Ajian lagi arisan. Oh, belah dua orang aja tu arisan, cak pel-pelak. Nya aja ku nombok bae gawe rombongan itu. Cerita anak banyak di nak ikut arisan. Kehidupan anak tak sedia. Ya, juga banyak ikut pulo. Ai, aku buntu, cara buntu ni dong, aku ikut arisan. Ai, pedia kan masalah buntu, sute. Eh, masih. Bagi tambah cantik bae di ini, makmur no, no, dua anak gemoler. Eh, macam ni. Nian. Bagi emas merendut an di ini. Duit cabe kemari. Berapa emas ni? Ai, 2,5. Bagi mending toko emas berjalan di ini. Eh, baca galau dengan dia. Mana balik kami? Cuma daster tokek kaban ni gasot kuning. Gila pula model. Ini saya masak orang suka. Gawe hidup di malam. Kita baju lara. Eh, pulang ke balik, eh, bawa. Geser dikit, itu baju hitam. Mundur dikit, aku kalau mati. Ai, kena yang kate, jangan tegal harus ke mabuk. Makanya dia beganak, makanya dia mabuk di ini lagi. Kabe dah, ai, belum dak, beganak marah ini. Iya, ini mana beganak kalau? Nanti lo beli mobil abang baru aku. Sini ni, ayam tino dah dua abang. Dengan yate, aku cuma roha lagi kamu aja. Au, memang. Kami orang mana bayar arisan kan dia, dia nak ajak baju olahraga. Kami lumpur nak main. Aku tu mau mana? Nang alah. Bagi emas berentulan ni. Ni ya, terus au. Bingung pun nagi-nagi terus penyemerahan ni. Mulai ya. Ni ya, nagi-nagi. Ada ni, emas banyak tinggal 20. Aku noyol. Udah, Mang, kalau di sebuah omongan. Omongan kau dengan kata penyemerahan ni. Aku bingung, mana, mana boleh. Mungkin aku palak mau tanah, tanah mau palak ni udah dapat. Masih ini ya, ini maju. Banyak, kawannya banyak, tebasannya ada. Kalau besok saya arisan jemo ni, beli emas. Nah, lah pindah pulo. Ya bukan, aku kembon. Ah, udah. Eh, kamu seduanya dah setia, kamu sedua. Mana? Masih heran di kina pulo cincin penuh jari emas galau. Dia baru ikut arisan. Tu aneh. Terus yang mana? Tiga ikut arisan. Gila pula, oh, ingat enak aku, eh, randang jua. Ni kan sangat bermaya, kau. Dia malah kita balik dah, ya lah. Balik dah. Duh, aku galak. Balik dah. Balik dah. Lama igo. Ai, aku galak sebenarnya. Kalau ngulang lagi be. Kalau ngulang lagi be. Aduh. Eh, dia ngomong pulo. Dengan bumbu yo tadi. Ya, bukan suani kalau ditebuang omongan, sak beu ni. Ni malah berebut, malah berjalan ni. Tebuang omongan awak ni. Makan kita dulu. Boleh dia. Ha, wah, cak, tadi ke mana? Dengan lap nian. Ngapa? Ni dah kina. Siapa bini dengan? Ya, au, siapa lagi? Ai, wani kesayangan aku. Ngerumpi ngerombongan ke pejuita, kalu dia di lapang polisi tu. Kuantan nian, duk bagi anak dengan ni nah. Alapu. Ya, boleh menendeng kau ni, mai. Lama kasih, ya. Au, au, lah. Aja nian wani. Anak tu belum kaput. Oh, ya. Hoi, Nau. Hoi. Ke mano? Rumah. Hoi, ke mano? Rumah. Rumah? Oh. Ni, pedio ada di rumah? Sawah. Oh, dia pedio lah tu, aku di rumah. Oh, ya, aku nak begawe, loyo ke rumah. Dia malah, ayolah. Senai bae. Laju kan? Anu, jalanan. Hoi, Wani. Pedio Marli gelanau ni? Mano ngiring buit bini sedengan ni? Ngiring buit bini pedio. Sedengan anak be belum bejojo menonton i. Sop, oh, makanya sedengan. Kalau sop bangai, sapa kemepak, oh, dai dengan tu lah. Nah, lah balik, bangainya, dai bangainya lah, ada dai dengan, cak. Muhammad tadi tonton ilok, anak dengan. Lolok ilok nian, bila dijijikan pacak galo dengan wau. Ilok, kecil-kecil aku urus anak dengan, cak. Bukan anak kandung. Balik, balik, balik. Malu kan aku ni. Sani mano, Pan, eh? Rayau. Rayau. Ngerayau mano, eh? Rayau kanco sini, ya. Di makan tadi. Eh, do nak lelakon banyak igo, ngah? Au. Kalau banyak igo lelakon, kalau nak nyabu, nak minum-minum, nak ida. Edo. Ngodot be aku. Ngodot lai, Pak. Nah, maningo ngodot, ngodot be, nek maningo. Au. Maningo siung minta be ngan bapa ngendu. Ngah. Gigi mencari belum. Mana hujan, cah? Udah makan kan? Dem. Nah, aku nak makan, ayo. Makan, makan lah. Senang ngambil nasi kan ni? Au. Dia harus ngiring kamu sedua ni. Ai, merambai kace. Ni ada nak buat i. Keluar andung direngi. Salah. Aneh, muri. Ya, mendung ni jangan dibuat, pokok jangan malukan. Gini, kaban minta sen kapal 5.000, masih endung injau. Ya, sebatas so bae, mending namanya masih bujang kecik, ngodot ni nak neman iko. Memalukan endung ku kuana dengan. Endung ni tahu nak kan muri. Darah endung ni tinggi. Dia mau, ada yang tidak makan, ngajuk apa dah? Oh, Roha. Iya. Aku ada suruh makan dengan. Ni lah ke dalam bae. Lah. Pas kalau aku makan sakit, Marlis dengan dia pula. Ku tonton ni bini, anak mu ilo tonton di sekabang. Apa belum megang? Palak ku tu kalau duduk sini. Muhammad tonton, is Muhammad oh, cak. Aku setuju dia bukan cak. Mai kandung anak Anis, cak. Apa? Kalau dia terlibat narkoba, minum-minuman. Sekandu nakal, sekandu. La ilaha illallah, astagfirullahalazim. Itu kesalahannyo paling fatal di hidup dengan wan ni tanpa dengan sadar. Dengan tebuang omongan. Kalau asak bae bukti kate. Nganu. Nah, ini paling buyo ni ilo aku perhatian anak dia bukan anakku. Anak siapa? Jenengan? Liko lah nyalahkan situ terus. Nian. Coba makan perhatian lah kebunuh kau racunan dengan cak. Masih ya jenengan. Kau coba dengan rumah tu lubang kau. Masa dayo lain dengan dayo dengan. Lubang mana? Kambang situ tu tutup ni. Biji ni lah ni. Nenek situ eh. Kau dah kena anak urut aku ni. Aku ni royot kau. Kerek ilok. Dia? Ini. Dia? Kerek urut ni aku royot. Nah, bila nyuruh mipis tegegar aja ngurut i, ngurut i. Agok on dia. Ngan bini itu jemo. Ah, situ, situ. Ada kat situ. Senai semua aku ni. Ah, dia jadi dulu aku senai kau lawan. Yang selajuan, aku selajuan. Selajuan ngan yuk anak ni tahu ngan aku ni 9 tahun lebih jadi. Oh, untuk anak sebenarnya aku ya. Ya, oh, macam ada Muhammad. Yo. Belum dak aku beranak ni dengan ni. Galak kan beranak dengan aku. Belikan aku mobil palak abangku dah beranak dengan aku ni. Lah, berarti sedengan dengan aku ni nonton bando lo itu bau. Au, dia ku ambil jahat segala pekang dengan batin. Untung ah, aku galak dengan. Lah, di bangga ni an berarti sedia gadis ni. Dia malah bukan abang au. Melan dia mah galak. Nah. Cium dah dikit tu. Apa sih kekanjian tu upa ni? Ya tahu, kita dulu lagi bini. Abang, bini ni nak aku dengan nak melaju. Mat, mat dan ni. Eh, dengan ni dai nak ini. Ini, ini belum dah aku. Dah dulu mudah segala dengan. Dulu. Dulu dia kalau kati jemo sini. Iya, nyium dikit bae. Mau ni dulu. Ni dah aku. Pilih kening apa dai dengan. Pilih. Dai sini, sini. Dikit bae cium. Oh, jadi ala pulut nempel ni, kanjian kan selaju. Ya, dengan bini aku. Memang aku bini kena golom dak mandi-mandian ni. Ni aku nak bae. Dengan tidur. Nah, giliran juga nak. Besapa? Bantal ni tindih. Nah, aku lu tindih dengan. Aku begini dengan. Nah. Masih nginep foto, nak? Masih. Sudah makan sekawan tadi? Ini udah mudim-mudim ke kelaparan. Nginep foto endung ni tadi. Saya sendung ni cantik ni dia, nak. Ni nak kaban ni nah. Besak, pukal putih. Untung aku menang endung. Hah? Heran. Ya, nyala lah, mau jalan menang endung, kaban ni. Ini nak makan ada? Makan ada. Sakit ya? Terus di sini, Mak. Senang ngambil nasi kan, Neng? Au. Gulai ikan di batu dungung. Au. Dia orang nak makan. Anu, Roha, semanjang tengah hari aku. Apa? Dia nak nyanukan kau. Nyanukan kaunya di mana? Kaunya pakai lintang. Oh, nu bakso. Au, nu kau ke Palembang, au. Au. Ini berapa, oh, dia? Ya, dia nak 20. Banyak kalau. Au, dia nak mapak ponakan nek kerawat yo, eh. Oh, mapak Lopi. Ah, awak dia ngerawat ya anak ading, oh. Mana situ ni? Ya, men aku ni, mana, nah? Arisan tekakat galo gegebai kampung ini. Ya, ni itu aku udah makai, oh, masa muru, merantau nganu. Semegang sano, duit kita masih itu, tu, ni dok mampus. Ya. Deh, mata rata kamu tu lah, nak berapa suku? Ya, cak berapa ni? Cak lima suku. Ya, merah. Au, sasih sano, kalau ambil ah dengan. Ya Allah, ndak aku mapus galo dana ni, biar jejemo. Au, sekali bejagung, 4 juta, ambil ah dengan. Ya, merah, itu ceritanya. Aku ni, aku dah, aku lah emas ni. Au, kau pecak aku makai lah. Ya, mau. Lah, kita makan deh. Makan aja lah. Ini nyambut galo, Ustaz. Woi, aku lagi ketemu anak cuitan, agak nyawan dulu. Si Cat itu. Ya, tahu. Si Cat itu. Ada dia. Repa, nyalah Repa namanya. Iko dia lu. Repa, Melissa Sofia. Aku nak Repa ni anak Melissa. Kamu Tigo ni, siapa? Kami ada bicara ni, siapa? Hoi, Kanduk, jadi aku dai ngumpul anak jemo ni. Wajar gulo kopi abis bae, men ini ceritonyo tiap hari ngumpul anak jemo ni. Ngapo kami ni, Kanduk? Ngopi kami ni, ngopi. Ya, usah ini ni ngopi, kemai-kemai kami ngopi bae. Nah, itu Cik Cuka, kau tubuh ngagi aku. Ada, ngeri nyampe aku, Cik. Dia dah kesian si Kanduk ni bunda. Royo bunda ni jando nonton sen. Kau mabuk-mabukan kamu ni? Awas kamu kayak ngerinyam sini kok. Dem, Kanduk, undang aku dah, nah. Mana, Bun? Ayo, ngayau. Awas, gaya renyam kau. Nedo, Bun. Ngewi cara gitu, eh. Salah. Ai, untung kamu lah, muku berapa ini ni? Lawan naik, ya. Nian. Siang naik, tu. Ada tentang siang ni, santing. Tinggal sikut lah. Ngumpul, mata siang sebatang. Dia lah, kita ni ada, ada lokak, nian. Jalan kami suruh, Dia. Dia lah, lokak. Ai, nedo. Nedo, nedo, aku nedo, kamu semua. Kamu tulah, aku merupuk kamu tulah. Nah, dari masa-masa kamu nak ulah. Lah, tahan kami. Jadi kamu be. Nah, ini ni nah, dung beduit, bapang beduit, minta bukan ada, kemek dalam dung anu. Korio aku jadi kamu be. Boleh lah, pergi kita. Lah, pergi be. Oke, kamu be. Awas, awas kamu nanyo, bibit-bibit. Jelas, nah, be, kamu nanyo duit haram, eh. Muno ni torek ngereng tu. Aduh, ngereng. Mana tu? Entet tu masih jauh. Ayo kita. Ayo lah. Aduh. Ngereng tu. Ayo, ayo. Au. Panas di rumah, ngantuk, ngantuk. Lu masuk surga tu lah, itu mati tu. Duh, santai tegala. Udah ni, ni umur kan bini, aye. Yang setuju mulut asbang, mulut siang malam. Ini video, nak tinggal ngirup bae, muat oleh jemo ngani. Ada lah kasihan saya ni. Salah kalau. Sen video lagi. Lah, kena tolong Mak Fatimah. Ya, kate, ada was. Tunjuk ngan tiga dem deh. Gasok ngan mang habis duit 900 ribu lebih. Dengan maju pulang muncung, muncung, butuh ayam, cak. Jiji, ngan pacar. Dan dia pun tolong aku. Dadu pulang tolong, dadu pulang nunggu imo. Au. Nah, buah, Mak. Nah, di mana harus boleh buah ni? Tali ini. Cingki maling dengan ni. Maling pedio, meli. Dengan bekanjo Kanduk anak ani su, cak, stu pemaling, beraduang, ancoyo. Merber-merber ni, katik, didik anakku ni maling-maling. Macam mana bapang dengan ni galak maling? Betul, maling. Maling ke mana ni? Beraduang, gawe ngeranyam-ngeranyam itu. Lalu pulo, mengatakan kamu ni haram. Pacak bae. Sekanjo dengan kate benau perasaan aku. Wani ni tebasi nian. Dia ni ada nak aneh ni. Dia masih ada ngerayap tadi. Ai, gawe bujang. Awai. Ni, masih gadis. Gadis bising siapa? Anak siapa? Anak ini. Ica tu. Oh, anak Juita. Nah, bak setuju. Aku dah setuju. Aku dah setuju, anak Juita. Amen batas sen 30 juta, kaban mas dua suku, gasak anak Juita. Buntut dengan ni, sen bekatis dengan cak. Dair buntut dengan perambak. Dia sini, iya, ya. Anak bujang semata wayang ni, saya salah aku dia ni, kan? Kenapa ni setuju? Sudah ucap bapang kate, oh, bapang merantau, tertiap. Di mana sejuta daripada anak tiga ikut merciran serempak gadis, eh? Pacak bae siko anak, siko bapang. Setuju aku. Aku setuju anak yatek, cantik, sudah ucap, benono. Astagfirullahalazim. Oh, so dio merantau, nuntut duit, nak hidup dio tulah, nak keluar. Ni dah nak asak bae nuduh imo itu, dengan di mana pada ngosip aja tulah, deh. Nulot situ ni. Dan belaya situ kudai, aku nulot sini ni. Aku nulot mandi, aku ni. Salah kalau. Belaya kudai nulot bangun. Dia saya, Iwan ni lagi ni. Nyenggi, kena lain dengan aku, eh. Lah jahat, siko pekang pulo. Mati ada sangat. Aku nak kudai, nyala sini. Mandi anu galak, busuk-busuk. Lama aku, kasih lu mandi sekamu ni. Nak ke mano, Yuk, sekaban ni, gaso aku bebedak bae dang hari. Ai, aku nak ngeraya, au. Masa aku tiap minggu ngeraya terus. Ngeraya siapa, kan, eh? Ngeraya nge jemo babatan, eh. Ni dong nak ngeraya bae, aku empat jemo di itu. Oh, lah kan jadi sengan tu. Jemo ada dia pelinjangan. Nonton dia pelinjangan, jemo kap. Ndak, aku serba itu pelinjangan. Dengan ni ada dia laku. Laku, dengan ni. Laku tu lah. Ajian lah, ya, beneran. Oh, dengan ni jauh kalau jemo. Ngapa jadi lagu kau ini, ngapa? Tolong. Baik. Bae dah, duit sekolahku tagih terus pening palakku. Kau sanggup pai kemari ya, bayaran-bayaran beli lagi sekolah kamu eh. Bayaran bae. Aku sekolah ni dak bebayaran bae. Tak kamu ngebawa sengan re. Dia anu ngelebak nian sejemur kina ya. Sekolah pagi. Seguru akrab linjangi seguru. Talah. Sampai simpan. Oh, seno. Beda. Kelah, mayari lanang pula sama ngi ayak dengan ni kelah. Talah, buyo. Gila dia bae, kudut. Lah, aku nak mayar sekolah, tagih bae. Berapa? 500 ribu. Lemak bae galau ni bingung aku mayar pedio kamu 500 ribu eh. Ya tak, guru minta terus. Tapi lah ambil adi dalam dompet ibu. Ya, Bu, aku galak pula, sen, Bu. Nak pedio deh kan? Pakai aku nyampai sehari ni. Pakai pedio nyampai ni. Ya, beli baju jemo. Dok bingung aku anak aku ni, bak galau ni. Ada duit dong? Teo. Woi, ada dalam dompet situ, abah dah. Teo, sudah dewek. Demi ambil air, ambil kami. Dia nak habis enjoy anu. Oh, aku ni nak ngerayo pula. Nak pedio, nak minta galau duit kamu papan kate ilo-ilo pula. Iya, mana lah galau ni dong ngerayo. Bingung pala aku, dia minta galau ini ni, dia minta. Teo, Bu. Teo, ya. Kate berarti aku duit aku. Dengan minta ngelanang. Banyak mana minta. Minta belikan paket. Nek aku kemerakan lo kucing beranak ni bingung aku. Dengan pergi sekolah kudai pagi. Ngutang kudai ngi guru kalau mak mayar. Nek kapan nak ngerayo ngerayo wah. Demen. Jangan pergi pulo. Ya. Dua aku banyak banyak ini ni. Neng pulo aku eh. Ngayau aku eh. Ngayau, Wak. Dia sedih kudaknya ni. Ai, sayur. Ada ayam belum? Ada. Ayam. Mana? Ayam ada. Berapa, Nyai? Ikan ada, ayam 28. Ya, aku ayam nak masih hidup sekarang tak tolong. Ya, katik, 15. 45 ayam potong. 45? Au. Dia mana seni ni? Beli sayur pahit be aku. Beli bae ngan itu. Berapa seni? Sayur pahit 2000. 2000. Ngambil dah aku, ngambil dua kebat. Ni mata duit cash, nak beli ayam. Kasih ya. Wani. Wani. Mana si Wani tadi? Mat? Di luar rumah, Pak. Bantan nian. Ni lo nak ngerayau pulo, yo? Pak, mana? Ado sajo si nonton lokak lah. Tak kaya si batang, Pak. Menurut anda. Katik lagi mesti orang nak coklat be nah. Ya, dia, Pak. Nah, dem, ni dah nak ngerayau, yo. Alah, alah, tunggu rumah tu. Au, tunggu rumah tu lah. Ajak anak Juwita tu. Hah? Pacak wal ini nah sengal. Apa dengan? Apa dengan meli-meli aku bukan dengan. Dengan unu ke mana saya akan saling ni. Duitku galo, seteru, jangan salah ni. Oi, itu dia bini. Aku nak kumai ni dah sapu. Mana nyala ni? Ni bab sini lah, tapak bebek dengan. Gulai nak jagung masak asam lah. Ngaruh harau. Dia gawe. Rayau tu yang. Urusanku, tak ada lokang sini, tuan. Kumai lo dengan anu. JJ, ban baca. Lemak kak makan ni, Ding? Aku tadi lambat makan, Kak. Nah, kenapa aku habis be? Ini ngai kakak lagi ya, ni? Nedo. No, teman yang asal. Ngapa? Ya, tinggal lagi aku. Ya, nemak. Ni tinggal kakak lagi, kapan lapar, eh? Au. Dia cuma tidak nak ikut, ni lah kalau lapar anu diri. Mana sebab bapak kata? Sidit. Mari, nah. Habis, benar. Beda aku. Kalau meli lagi, kalau. Orang. Ya Allah, lu besiuk sedengan ni. Bejalan ngantar aku ke tanikat. Ngantar tolong. Au, lo. Ni mana nunggu yo? Ya, dia mela aku ngantar be. Ni besiuk jadi. Aku ikut. Ya, ngantar be. Salam. Salam. Oh, masuk ya? Nah, ada baca. Dia rundingan. Ayo, nak minta tolong. Rami-ramian ya. Mana Wani yo, surang tu, Bu? Ai, Haji Ano, terti dewek dengan. Nah, itu dah. Ini sini, nah, wacan juk sali nah. Sekali ni. Nah, mata ke dalam deh. Mata ini. Lah. Baru makan. Dia nak makan sekaligus. Mencret dikit kalau ngane. Kalau mak ngantar, aku mana pergi. Nah, makan ada sali. Ngantar tolong mana mancon sekarang ni? Tang nikah. Nikah. Itu anak Kak Jamal. Kamu ni nunggu ya? Ya, itu aso dia kemari ya, Sertian ada air lutu ajur ni ji kaban ha. Nak minta sen. Nak minta tolong situ aja ni. Sewani. Sewani ni. Jadi, aku ni dah habis pikir dengan dia. 600.000 lebih belanjo anu 3 hari tu. Jadi ke kemano-mano duit tu, bingung aku. Kurang tulah. Kurang tulah, nyo minta lagi kemari. Nak ngantar tolong alasan dio. Cak mano nunggu yo? Nunggu yo ada, jadi aku lah nedo terti lagi bacaan dio lok mano, aku ngijun lah ngijun ngan dio. Jadi lok mano? Ya, sedio aso kudai ngan dio. Asonyo ngapo ni? Dio tu dibangga-banggano tu kalau. Nampak aku batin matak anak sikuk tu. Ha, dibangga-banggano tu kalau sedio gadis. Oh, dio. Merambak anu sedio. Men aku dasar ni nak meladeni biasa. Wani, mulut tu busuk, merber ke mano-mano, merak jemo pacak tegalau. Itu aku tu, nyo nedo habis pikir tu. Dio gi gadis dulu nedo lok itu. Ya, tak, anu kami bingung pulo. Itu aja, nyo mano tu nak. Nyo kaban tulah, di kepala keluarga ni, dio lok mano. Lebih tu sedio tegai, takut kalo salah omongan. Au, mun mak ini dalam anu, dah sekampung angat ni, kuan kalau seajian Wani. Amen aku ni lah, lok mano kira ngato no, kalau elak tiap detik be ku merambak dio. Woi, Wani jadi ada nyo ngosip ke mano-mano ru. Cuman tau bak berubah pecak dio ru. Tau dio men mulut, oh, Allahu Akbar nian setu. Kaban lemak igo, nah, lolok kaban ni, Dit. Bulih bini besak tinggi momor, lolok ini sertian. Nah, dengan dia bersyukur. Dia manigo, manigo, gini. Lagi Kak Marli be muji, dia dengan ni. Dengan aku cek Idar lah. Ya, bersyukur terlalu aku dapat dengan ni. Dia ni Idar lah, mbak anu ni, mak. Aku ada ngan. Aku jadi dengan Kak Marli ni, kalau nak cerita. Gila, oh, dengan anu. Oh, kan ramakan ste. Au, Dit. Jadi lolok ini dia ni, bukan dia ramakan ste ni. Atau cerita dikira. Hanya nedo kupungkiri ru memang momor bini kaban ya, momor ya, mengesik kalau lolok ini. Momor mengesik lah, kepar ni, kepar rebus, kepar goreng lah. Ini gemoler. Ini main gemoler ni. Anak kita masih gemoler. Jadi lok mano setujuan Wani? Ya nyelam, nah aku ibarat tu nak merambak yo, dio pacak lah dio pada diri. Kalau aku nyelam aja ku, lalu kaban kepala keluarga nyo rambak ilok-ilok. Kalau takut, oh. Oi, ngikut ni nah. Lamun igo kemasukan, kelo. Kan dirupukan manian. So, bini jagokan di kepala keluarga. Bingung. Hanya ngomong-ngomong gila, men kamu nak pergi, wis lah ni. Ya, ini mak kami nak ngawe ya, sagi ni. Tahu. Oh, mana secacat? Sabar bae. Sabar bae, pokok oi. Aku ni amen nedo sabar, anu, Roha. Oi. Oh, ya. Lala meledak dengan dia. Ai, jangan pulo di anak, anak besar ni mah. Ya, dia ni dah pernah anggap waduh satu. Memang anak aku nang dia anak kandungku. Kadang kan nyo ku nedo habis pikir ni. Cingki bukan anak dengan aja sini, jauh nian kita selaku lanang. Ini kapan lanang? Jauh gerupuk aku. Pokok sabar bae, Tio, dia. Lah. Ayo, dia. Ayo lah, pokoknya hati-hati bae ni. Ayo. Kami nedo nunggu. Yo, salam bae pokoknya. Ayo, ayo, ayo. Kako Jamal. Salim, Cak Dan. Salim dah, salim Cak Dan. Nah, salam. Alah. Kurang modal. Kita sempat be ini. Au, au. Tuti. Oi, Ti. Pio gawe kawan di tanggo ni? Dah dengan tunggu mana lah, ndung nak berayau beras nampo. Nak ngantarkan amplop rumah Cik Fatimah, dengar. Au, nak lah. Nak mebar, di rumah tunggu. Au. Tuti ni galak ngajak lanang dia. Tunggu Tuti rumah, waspada ni jemo. Mana cenil aku? Oh, mak mana sini dah naik, naik, Kak. Jadi dengan kalau ngapa? Oi. Jadi, oi, itu Kak, kan ngusir, ada perjalanan. Tuangan, Neng, ramai beli lo se. Sabar be, pokok itu. Dasar. Ya, ajian. Ela, batal motor, hei. Curhat. Aku mana lo? Au, kita di belakang. Tunggu sini ya, nak, nak. Nak, tunggu sini. Muhammad. Oi, nak. Muhammad. Muhammad. Oh, ini mak cuma nak main ke. Ai, main tu rupuan. Nah, umak ngeraya, batak bedak umak bedak. Oh. Mana bapang kan balik ko kata kalau umak ngeraya, bang. Oh. Ada, malah kami ke tani kadai. Ayolah, ayolah. Ade mano ni nampak ni suku sentan. Ngapo Cik Mas ni duduk surang sini? Aku mas rekam. Ya, semegi bae, nak Cik Fatimah. Au. Semegi bae lah sempat bae. Ngapo tu bunda tak mangja? Ai, jemo tiduk kumbul kalau. Dia malah pergi aku nak antar amplop, ada deman banyak eh, Mak, dia datang. Mano Tuti ni? Tuti. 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 Oh, ngapo? Ela uji nang ya poli. Ini do aku ya, aku kena marah dong. Iya, banyak anak kena JJ awak dulu ini. Tangkok maling. Ayo pulo. Ayo, aku jalan, weh. Melo, aku minta ini. Weh, pulo, betas tos. Kancing dah ada aku. Mentek pulo. Betas semua, kau gila. Lah, mata kanan banyak. Tadi dia melo. Gabe pulo. Anak yatim ni. Dia orang tak kita ni. Kita subuh macam yatim tadi lah. Oh, yatim tadi kata imunyo. Kata imunyo. Anak tadi poli. Siapa tu? Aku mas sedekah tadi yang tak tolong. Alah, alah, kita subuh dah. Nah, ngapa sih dia, Ru? Apa sih dia? Kan maling. Kan maling. Ya, romangan leo seterune. Nian maling, gawe sanga. 7 tahun dia maling. Gawe sanga. Kalau nian itu. Ke mano? Kamu urus ke mano? Aku ni nak ke toko rencano. Nak ke Cik Fatimah. Ngapa kau ni dok ke Cik Fatimah? Eh, kembau aku beragama dak setengah jemo dum. Bosku setengah anak bisa kembau bosku. Kalu madak bennya. Hanya wani galak ngosip, mau tebuang omongan. Masa pula menggadis perut ngelendut itu. Mana busung kembang ni mungkin belinak ni dok itu. Ya, bukan muncul. Selama ini aku udah peluk rumah jauh. Di Tangerang dia begawe. Dia sekarang begawe di Tangerang ni. Ya, dok, keruan kami uji jemo ni, dia gawe. Dia nak sekau je, send dewek, anak dewek. Kau melunte sana, oh. Oh, jangan wani ngosip, tebuang omongan. Kalau. Kami laju jadi ya, tebuang omongan, kalau wani cak macak ni. Kau gawe ni kacim aku di sini ni, di perumahan ni. Aku beke. Singkir maling dengan. Edo maling aku. Pacak be bujang-bujang tanggung dengan gak maling, dengan pengaruh ubah. Edo aku maling. Mana kemarin kau dengar aku tengok. Ya, apa? Pacak terjadi dengan gak maling. Tunggu be. Nah, Tuti nginak cuma main voli dio. Suruh nunggu uma tadi gadis ini. Lah, sudah gadis. Ya, uma ini pangko bandit di dusun kita. Baik, ngerenyam ni, nginak voli ini, nginak voli ini, sudah main masak. Gadis dia. Malukan anak namanya dia ni. Mana pulo nggut lapang voli, aku nyuruh nunggu uma, ah. Dan nakin. Ini zaman bandit. Nah, awak uma tecangak nian. Ya Allah, Tuti. Ah, suruh nunggu uma. Uma tecangak ni. Nah. Suruh di mana nunggu uma? Mana pulo? Mana HP ku meja tadi? Suruh balik berenggut-renggut ni nonton di HP, Tuti. HP kate. Nduk, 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 lama pusnian HP ni. Woi, tekina ni siapa nang uma kami? Nduk, nduk, gawe Tuti ke bangun. Apa sih ada orang? Maling. Hoi, kamu siapa sih naik rumahku tadi? Apa mampus santi ni? Kadang kamu ngelebang, ada pulo, ada kuat. Apa mampus ni, gawe Tuti ni. Wani. HP ku mampus, kina ni kaban siapa duduk depan rumah aku tadi? Au, kita aku ke rumah Petima, udah betemu kaban tadi, aku pergi ke rumah Petima, HP ku mampus. Tuan, aku menjema masuk rumah kaban tadi. Ya, siapa, Wani? Anak Roha. Ni dong lebo. Kacemu. Eh, kita gaya kuda Roha. Kita adukan bae. Eh lah, eh lah, aku adukan bae. Nak main, Wani. Ya, tadi rumah sebuah ini. Ya, tadi mampus HP. Aku keluar ni mau. Wani, ayo, ayo, nak main, tuan, ya, tadi. Dengan ni jangan asak bae, mana udah keluar. Oi, keluar, asalkan aku jadi saksi, eh. Dengan ni, saksi, saksi, saksi. Oh, demi kebenaran, sapuru. Wani, ayo lah, Wani, kalau dia nak lagi balikkan HP ku, dengan kaban keluar ni, ya. Apa setengah nyumpai bini jahat kalau bondong ini semua? Wani, ayo lah, Wani, HP ku nak lagi balik no, kalau anak itu ru, Wani. Aduh, Herman, mumpung dia gadis baru, ni kan. Waduh, kak nian. Wani, anak Roha. Nah, biar, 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 biar. Eh lah, tunggu, anak, susun aja. Pacak dia. Dia pernah mandi aku dah, kita dah. Belum nian, Wani, sedia. Pasok kacip nian, rumah. Iya, sama aja sedia. Roha, nak kawan maling HP ku, ujar Wani. Siapa? Kacip maling. Au. Jangan kena ingat satu do. Ini Wani, Wani, dah kena ngelebok Wani lah tua. Ini nak pasok kacip nian, mengko depan mayat tadi. Kau dah dengar jangan asak tuduh ni, Mak. Aku, anakku ni dah pemaling jadi kecil. Tanya kau kacip mau apa keruan sekarang. Apa nanya aku dah? Jangan ku merber mulut tu. Pokoknya genti lah dengan ini Roha, HP ku. Nama ni mau balik. Eh, jangan menekan anak. Kita subuk kuda. Ya, bukan masalah menekan anak. Anakku ni dah pemaling jadi kecil. Pokoknya Roha HP ku genti, Mak, dengan aku ngerti, yo, kalau menekan kacip dengan ngambil. Nian dengan maling HP Cik Yaten, eh. Nedo, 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 nedo ni. Dong, nedo, ngajari le tu, pemaling igo ni. Malukan batis kaban ni. Eh, kau ni? Aku nedo, agak nginak nganak le ni. Nedo, nedo, nedo nian kaban ni. Ngagami ada ni. Masuk kuda tanya ilu-ilu. Kau dah yang dengan pemaling, Wani nginak dewek, ujo. Nedo, pemaling. Nedo nian, bos. Nedo nian peliau. Nedo, pemaling. Deh, mana kau masuk kuda? Mun nedo nian kau kuadukan, Wani, merber kurang ajar. Mana ada ilmu? Meluati namanya utama. Jadi ngelik ini ni, habis paket di sini. Iya, gawe dengan ni, mana HP cingkis ini? Ya, main game. Gawe dengan ni kalau ngerayau be. Ini mana cerita deh? Itu, oh, tebuang anak Roha, aku pergi, aku nginak nian. Dengan nginak nian, kalau tebuang omongan, kalau bujur galau ni. Apa, tentang bujur sekarang ni? Nginak nian dengan saudara. Ni dok menginak maling, cuma kita nginak duduk di rumah. Nah, itu harus diomongkan, buang omongan. Ya, men kita nginak nian, au, Wani. Ya, sial kan bini setengah ni, benangkan sebini setengah dia setengah ni. Ya Allah, kacip, mai menau sapo, sekarang pemaling nian ni, nah, ai malukan, namanya sekarang. Dia sudah gana. Mana tadi? Au. Malukan dong, nedo, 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 kaban nian. Kau sumpah ni dong, maling aku. Pedih ini seganau ni. Ya, kacip ni tadi gage Yaten, ujo, dia ni ngambil HP yo. Semalam tadi karena dia anak kaban. Tapi minat tadi itu, siapa? Anak Roma Lele. Nah. Oh, Roma Lele. Ini ya, ribut. Ya deh, mana itu ceritanya kan nak kuadukan, gawe Wani. Aduh, nah. Berarti Wani lagi duduk bae. Dia kan Lah, aku nggak ikut Mak Wani kudai. Jangan ke mana-mana, kamu sini. Pacak landung nangannyo. Kurang ajar. Dia sedih bela, masalah. Awak. Udah, dengan salah kalau semua dengan itu. Orang mana kan bini, bondok. Sagak itulah kaput tidak ini. Lupa. Kak Marli. Oi. Mana Wani yo? Masuklah sini, ngapo rami-ramian ni? Ngeranyam se bini kaban, asak tuduh be, mana aku nak betemu kudai ngan jemonyo. Wani. Ada jemonyo di dalam. Ada sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Pedio se kaban asak nuduh anakku bae le. Kate bukti, ini nah bukti harus duduk, duduk dah, Ci. Mata nginak, oh, di depan mana yatim. Udah mah dengar, asak meber-meber be mulut tu, ini bukti lah ado, nah. Yatim yang semua. Nah, dia lagi kena dengar. Nah, ini hanya kutakutkan, Wan. Ini asa disebut tebuang omongan tu, keluar ni, dong. Sengan ni, dong, keluar pedio dio, asak bae, nuduh lolok iyo ni, ah. Ni, nah, contohnya, nah. Ngaso yo, lu kini dengan lah kena batu, oh. Buktikan omongan aku. Ni dah petang ini malam kalau polisi nyemput di dengan besiapa? Terserah, boleh takut tebuang. Oh, penyakit, ay. Adu nah, Roha. Lah, aku adukan. Pokok malam ini kejemput dio tak polisi. Ngaso yo duk nak meram di penjara. Ini anu namanya tebuang omongan tu, pacak ni dok. Aku baik. Dengan tebuang omongan, tebuang buntut pergi. Ngaso yo dengan lah masuk penjara ke. Masuk penjara aku, bukan kamu. Aku nak bebini lagi aku. Assalamualaikum. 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 Selamat sore, Pak. Kami dari kepolisian ingin bertemu Ibu Wani. Dia ke ini sajo nanyokan binimu. Kami ada perlu sedikit, Pak. Udah masuk kudai, melolok itu ngopi, bukan salah paham. Masuk dai. Silakan duduk dai, Pak. Biniku ni nak nyam, nyelas gai-nagai model ini ni. Wani, sayang. Wani. Pedio nyadi segala. Wani. Ngapa? Sini dah, cinta. Sini, duduk sini. Duduk sini. Sorry. Duduk sini. Siapa rombongan ini? Siapa rombongan ini? Siapa rombongan ini? Polisi sini. Polsek Tebing. Ngapa polisi ke sini ni? Ah, apa dia kuat aku. Jadi, lok mana, Pak, masalah ni, Pak? Kami dari kepolisian membawa surat penangkapan untuk Ibu Wani. Nangkap aku? Apa nangkap aku? Karena Ibu Wani telah melakukan pencemaran nama baik atas anak Ibu Roha. Nah, cocoknya aduan Roha tadi sini ni. Takkan jiku bedadu kudai pulo sini, cak macak. Apa dia sebenarnya ni? Baiklah, Ibu Wani, silakan ikut kami ke kantor. Apa? Silakan, Bu. Tidak, aku! Tidak! Tidak, aku! Marli! Ya Allah, Marli! Selamat tinggal dengan. Tidak, aku lepaskan! Apa pernah buangkan aku ni? Marli! Tidak, aku tebuang ni! Marli! Tegona dengan Wani, yo. Tebuang omongan palak dengan. Nyo aku nak bebini lagi, sekali lagi. Berarti tekong ni 13 kali ku bebini. Hai. Kak Rio. Ya, hari ini tadinya di akhir, jadi agak boring menunggu lama banget. Iya sih, ya, keren banget ya. Jono, si Atet kan selalu pakai hijab, Popok Channel. Nggak ada BH-nya ini, si Atet. Ada kecil, tak sebesar si Wani. Tiga. Ayolah. Ayo. Jadi, editor KW ni kayak gimana tuh? Enggak, eh. Ini, punya saya. Tiga. Oke. Kena karat tiang listrik itu. Nah.